Deus in adiutorium meum intende, Domine ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Nunc sancte nobis Spiritus, unum Patri cum Filio, dignare promptus ingeri nostro refusus pectori. Os lingua, mens, sensus, vigor confessionem personent, flammescat igne caritas, accendat ardor proximos. Presta, Pater piissime, Patrique compar unice, cum Spiritu Paraclito regnans per omne saeculum. Amen. Psalmi. Alleluia, deduc me, Domine, in semitam mandatorum tuorum. Alleluia, alleluia. Legem pone mihi, Domine, viam iustificationum tuarum, et exquiram eam semper. Da mihi intellectum et scrutabor legem tuam, et custodiam illam in toto corde meo. Deduc me in semitam mandatorum tuorum, quia ipsam volui. Inclina cor meum in testimonia tua, et non in avaritiam. Averte oculos meos ne videant vanitatem, in via tua vivifica me. Statue servo tuo eloquium tuum in timore tuo. Amputa opprobrium meum, quod suspicatus sum, quia iudicia tua iucunda. Ecce concupivi mandata tua, in aequitate tua vivifica me. Adveniat super me misericordia tua, salutare tuum secundum eloquium tuum. Et respondebo exprobrantibus mihi verbum, quia speravi in sermonibus tuis. Et ne auferas de ore meo verbum veritatis usque quaque, quia in iudiciis tuis supersperavi. Et custodiam legem tuam semper, in saeculum et in saeculum saeculi. Et ambulabam in latitudine, quia mandata tua exquisivi. Et loquebar in testimoniis tuis in conspectu regum, et non confundebar. Et meditabar in mandatis tuis, quae dilexi. Et levavi manus meas ad mandata tua, quae dilexi, et exercebar in iustificationibus tuis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Memor esto verbi tui servo tuo, in quo mihi spem dedisti. Haec me consolata est in humilitate mea, quia eloquium tuum vivificavit me. Superbi inique agebant usque quaque, a lege autem tua non declinavi. Memor fui iudiciorum tuorum a saeculo, Domine, et consolatus sum. Defectio tenuit me pro peccatoribus, de relinquentibus legem tuam. Cantabiles mihi erant iustificationes tuae in loco peregrinationis meae. Memor fui nocte nominis tui, Domine, et custodivi legem tuam. Haec facta est mihi, quia iustificationes tuas exquisivi. Portio mea, Domine, dixi custodire legem tuam. Deprecatus sum faciem tuam in toto corde meo, miserere mei secundum eloquium tuum. Cogitavi vias meas, et converti pedes meos in testimonia tua. Paratus sum et non sum turbatus, ut custodiam mandata tua. Funes peccatorum circumplexi sunt me, et legem tuam non sum oblitus. Media nocte surgebam ad confitendum tibi, super iudicia iustificationis tuae. Particeps ego sum omnium timentium te, et custodientium mandata tua. Misericordia tua, Domine, plena est terra, iustificationes tuas doce me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Bonitatem fecisti cum servo tuo, Domine, secundum verbum tuum. Bonitatem et disciplinam et scientiam doce me, quia mandatis tuis credidi. Priusquam humiliarer ego deliqui, propterea eloquium tuum custodivi. Bonus es tu et in bonitate tua doce me iustificationes tuas. Multiplicata est super me iniquitas superborum, ego autem in toto corde meo scrutabor mandata tua. Coagulatum est sicut lac cor eorum, ego vero legem tuam meditatus sum. Bonum mihi quia humiliasti me, ut discam iustificationes tuas. Bonum mihi lex oris tui, super milia auri et argenti. Manus tuae fecerunt me et plasmaverunt me. Da mihi intellectum et discam mandata tua. Qui timent te videbunt me et laetabuntur, quia in verba tua supersperavi. Cognovi, Domine, quia aequitas iudicia tua, et in veritate tua humiliasti me. Fiat misericordia tua ut consoletur me, secundum eloquium tuum servo tuo. Veniant mihi miserationes tuae et vivam, quia lex tua meditatio mea est. Confundantur superbi, quia iniuste iniquitatem fecerunt in me, ego autem exercebor in mandatis tuis. Convertantur mihi timentes te, et qui noverunt testimonia tua. Fiat cor meum immaculatum in iustificationibus tuis, ut non confundar. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Deduc me, Domine, in semita mandatorum tuorum. Alleluia, alleluia. Capitulum Responsorium versus. Deus caritas est, et qui manet in caritate, in Deo manet et Deus in eo. Deo gratias. Inclina cor meum, Deus, in testimonia tua. Inclina cor meum, Deus, in testimonia tua. Averte oculos meos, ne videant vanitatem, in via tua vivifica me, in testimonia tua. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Inclina cor meum, Deus, in testimonia tua. Ego dixi: Domine, miserere mei, sana animam meam, quia peccavi tibi. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Oremus. Protector in te sperantium, Deus, sine quo nihil est validum, nihil sanctum, multiplica super nos misericordiam tuam, ut te rectore te duce sic transeamus per bona temporalia, ut non amittamus aeterna. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.